Вӗл вӗҫет тӳпере юр пӗрчи, Ҫӗн юмах парнелет Хӗл Мучи. Йыхӑрать ҫӗн ҫула йӑл кулса, Кив ҫула сатать ал сулса. Вӗҫленекен ҫулталӑк ансат мар, ҫапах тӗрлӗ пулӑмпа пуян пулчӗ. Авалтанпах Ҫӗнӗ ҫул уявӗ кашни ҫыншӑн малашлӑхӑн уҫӑ алӑкӗ пек. Ҫут ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрессипе ҫыхӑннӑ шанӑҫ ҫак кунсенче ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл кӳрет, тӗллевсем палӑртма май парать. Сире хаклӑ туссем, сывлӑх, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ ҫырусемпе те хаваспах паллаштарма васкатпӑр. Хисеплӗ редакци, сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса эпир юратнӑ мӑшӑрӑма, ытарайми аннене, хаклӑ асаннене тӑхлачӑна тӑвана, Элӗк районӗнчи Сирикасси ялӗнче пурӑнакан Елена Петровна Даниловӑна, Матвеевӑна 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, юрату тата телей сунатпӑр. Пӗр аллунта ырлӑх, тепринче пурлӑх пултӑр. Ырлӑхпа пурлӑхпа пурӑнма сывлӑху пултӑр. Чӑваш юманӗ пек сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Сурман пек ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр. Кӑкӑр тулли юрату, чӗре тулли сывлӑх, ӳт-пӳ тулли вӑй-хал сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни ҫитсе пытӑр, шухӑшланисем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫаврӑнать, санӑн пурнӑҫу та малаллах аталантӑр. Елена Петровна мӗн ҫамрӑкран Элӗк райповӗнчи Сирикасси лавккинче ӗҫленӗ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Халӗ те пушӑ ларма пӗлмест вӑл. Ал ӗҫне юратать. Ҫуллахи кунсенче мӑшӑрӗпе Александр Яковлевичпа ырми-канми пахчара ӗҫлеҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм, саншӑн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр, саншӑн ҫӗклентӗр ӑш пиллӗ хӗвел, савӑк саркайӑк ҫӗн юрӑ юрлатӑр. Сунатӑп сана сывлӑх та пысӑк телей. Анне кил-ҫурт илемӗ, анне пуҫа хӗлхемӗ, пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Эс пире ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пиленӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Анне сана тав туса саламлатпӑр пур йышпа. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, хӑтипе тӑхлачисем, тӑванӗсем. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, килтӗм-килтӗм вӗри лашине кӳлсе, хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун таван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та. Ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Атте-анне пурри телей, атте-анне сӳнми хӗвел, ачи-пӑчишӗн тӗнчере ӗмӗрӗпех ҫак ик чӗре. Раштав уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пирӗн юратнӑ аттепе анне, Ырӑ кӑмӑллӑ кукаҫипе кукамай, асаттепе асанне, Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ялӗнче пурӑнакан Авелий Ивановичпа Ольга Георгиевна Мартыновсем ылтӑн туйне мӑшӑрланнӑранпа 50 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Авелий Ивановичпа Ольга Георгиевна хисеплӗ канӑва тухиччен Шӗмшеш ял тӑрӑхӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗсем. Авелий Иванович нумай ҫул Выла хуҫалӑха ертсе пынӑ. Вӑхӑтра ака-суха тума, тухӑҫлӑ тыр-пул туса илме, ял хуҫалӑх техникине чӑрмавсӑр ӗҫлеттерес тесе нумай вӑй хунӑ. Ольга Георгиевна вара ялта фельдшер пулса ӗҫленӗ. Йӗпе-сапана, юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр кӑнтӑрла та, ҫӗрле те Ольга Георгиевна чирлисем патне ҫитсе пулӑшу пама васканӑ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ырӑ кӑмӑл та тарават пулма вӗрентнӗ Авельпе Оля виҫӗ ачине пурне те тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ. Кил хуҫалӑх ӗҫсене вӑхӑтра тума, йӗркелесе ҫӗнетсе пыма пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Мӑнукӗсем те тӑтӑшах килсе савӑнтараҫҫӗ. Эпир юратнӑ ҫыннӑмӑрсене ылтӑн туйӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Тӑван килӗшне малашне те упраса пыма сире вӑй-хал, сывлӑх сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ҫӗрсем пурнӑҫланччӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫыннӑрсем, шанчӑклӑ тӑванӑрсем пулччӑр. Ачӑрсемпе мӑнукӑрсемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеҫҫӗр. Сӑн витӗр яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур тасы, ырри, телей кӳрекенни сирӗнпе пӗр ҫулпа уттӑр. Яланах хаваслӑ чунӑрсемпе ҫамрӑк пулӑр, нумай-нумай ҫул пурӑнӑр. Эсир пурри пирӗншӗн савӑнӑҫ, телей, ылтӑн туй телей ҫеҫ илсе килтӗр, хурлӑх ирттӗр айккинчен. Ҫемье телейӗ, атте-анне пурри тата вӗсен ӑшши. Саламлаканӗсем ачисем Оксана, Алена, Георгий, кинӗ Алена, кӗрӗвӗсем Александрпа Эдуард, юратнӑ мӑнукӗсем Татьяна, Павел, Даниил, Максим тата Дашенька, тӑванӗсемпе хурӑнташӗсем. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем. Пирӗн атте Николай Семенович Давыдов Патӑрьел районӗнчи Ишлӗ Шетмӗ ялӗнче 1958 ҫулхи кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул пӗтерсен Мускаври геологипе тӗпчев институтне вӗренме кӗнӗ. Пилӗк ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн геолог профессине алла илнӗ. Вӗренсе пӗтерсен Казахстана ӗҫлеме кайнӑ, виҫӗ ҫул ӗҫлесен Шупашкар хулине таврӑннӑ. Галина Николаевнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Малтанах ҫурҫӗрте пулӑ тытнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ, кайрах стройкӑра ҫавӑн пекех ҫӑкӑр заводӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ Николай Семенович тивӗҫлӗ канура. Апла пулин те ӗҫ пӑрахман-ха. Ӗҫ хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑтра мӑшӑрӗн ҫуралнӑ ялне, Муркаш районӗнчи Ятман ялне кайса ҫӳреҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗк те пӑхаҫҫӗ. Хуҫалӑха тирпейлӗ тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен пахчинче кил-ҫурчӗ тавра тӗрлӗрен хитре чечексем савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Женя ывӑлӗпе Рома мӑнукӗ Мускавран килсе пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Аттене ҫутӑ та сумлӑ юбилей ячӗпе 65 ҫулпа Чӗмпӗрте, Мускавра, ялта пурӑнакан тӑванӗсем, мӑшӑрӗ, ачи, мӑнукӗсем чӗререн саламлаҫҫӗ. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма ырӑ сывлӑх, телей сунаҫҫӗ. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар марах те пилӗне. Лав ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн Эпир хамӑрӑн тӑвана, пӗр тӑвана хреснанене Татьяна Геннадьевна Ивановӑна юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Вӑл 1958 ҫулхи Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пӗрремӗш Липовка ялӗнче хресченсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ҫемьере тӑватӑ хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳснӗ. 1975 ҫулта Мишеркасси вӑтам шкулне пӗтерсен Ҫӗмӗрлере телеграфистра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗренме те ӗлкӗрнӗ. Телеграфист пулса Татьяна Геннадьевна 35 ҫул тӑрӑшнӑ. 53 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫлесе пынӑшӑн Татьяна Геннадьевнӑн ӗҫне хисеп хучӗсем парса палӑртнӑ. Вӑл ӗҫ ударникӗ ята тивӗҫнӗ. 1979 ҫулта Валерий Аркадьевичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. 43 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Паянхи кун Татьяна Геннадьевна хисеплӗ канура. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнать. Пушӑ лармасть вӑл, хуҫалӑх тытса пырать, хӑнасене яланах вӗри апатпа кӗтсе илме пӗлет. Эпир Татьяна Геннадьевнӑна 65 ҫулпа саламласа уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Саламлаканӗсем йышлӑ тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, Михатайкинсен, Яратайкинсен, Илюшкинсен, Козловсен, Петровсен ҫемйисем, Тамара Дядькина иккӗмӗш сыпӑкри тӑванӗ. Пурӑнаҫ, пурӑнаҫ, ӑҫта эс чулпан? Пурӑнаҫ, пурӑнаҫ, ӑҫта эс васкан? Ах, пурӑнаҫӑм ут-ха эсӗ ерипен, Ах, пурӑнаҫӑм васка эсӗ майпелен. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Манӑн паян пурӑнас килет, юратас килет, ман савнас килет. Пурнӑҫӑмпа манӑн пурӑнас килет, пурнӑҫӑма манӑн халь тасас килет. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, утса тухма ҫӑмӑл мар. Лайӑх пурнӑҫ ыран мар, паян пурӑнса юлар. Лайӑх пурнӑҫа кӗтсе унтан тӑрса юлар мар. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Пирӗн анне Зинаида Михайловна Герасимова Комсомольски районӗнчи Хирти Выҫли ялӗнче Нинӑпа Михаил Яковлевсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫак килӗшӳллӗ ҫемьере 1952 ҫулхи раштавӑн 28-мӗшӗнче виҫҫӗмӗш пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ акӑ Зинаида Михайловна 70 ҫулхи юбилей кӗрекине ларать. Мӗн ачаран пирӗн анне ал ӗҫ тума вӗреннӗ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра ашшӗпе амӑшне колхоз ӗҫӗнче пулӑшнӑ. Халӗ пирӗн анне Комсомольскинче пурӑнать. Шкул пӗтерсен ҫамрӑк хӗр колхозра доярка пулса тӑрӑшнӑ. Унтан Комсомольскинчи ҫурт-йӗр тӑвакан организацинче штукатур-малярта 20 ҫула яхӑн ӗҫленӗ. Кунта ӗҫленӗ хушӑрах Аслӑ Чурачӑ каччипе Петр Исаевич Герасимовпа паллашнӑ. Часах ҫамрӑксем пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ, пӳрт-ҫурт лартнӑ. Герасимовсен ҫемйинче виҫӗ хӗр – Оксана, Татьяна тата Ольга ҫитӗннӗ. Часах Зинаида Михайловнӑпа Петр Исаевич мӑшӑрланни хӗрӗ ҫичӗ ҫул ҫитет. Ҫак хушӑра вӗсем хӗрӗсене мӑшӑрлантарса мӑнуксемпе савӑнса пурӑнмалӑх тепӗр хуҫалӑх ҫаврӑннӑ. Пирӗн анне чылай ҫул район больницин ача-пӑча уйрӑмӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Анне пире мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме вӗрентнӗ. Маттур та пултаруллӑ хӗрарӑм вӑл пирӗн анне. Кил картинче выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн анне тӗрлӗ чечексем юратать. Ҫуллахи вӑхӑтра унӑн садӗнче тӗрлӗ тӗслӗ чечексем хӑйсен илемӗпе илӗртеҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра пӳртре савӑнтараҫҫӗ. Аннеҫӗм, эпир сана питӗ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Санӑн куллу пирӗн чӗресене ӑшӑ туйӑмпа тултарать. Санӑн чӗвӗл чӗлхӳ кӑмӑла ҫемҫетет. Татах та нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ҫӗре ҫити пуҫӑма таятпӑр. Хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫуралатпӑр тӗнчене атте-анне килӗнче, ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре атте-анне пилӗпе. Мӗн авалтанах ӑруран ӑрӑва ламран лама пыраҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Сар хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам яратпӑр мӗнпур телекураҫӑ патне. Эпир сирӗн кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виктор Федорович Кротова 71 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Пирӗн аттен, асаттен, кукаҫин ӗҫченлӗхӗпе тӑрӑшулӑхӗ пирки нумай калама пулать. Вӑл салтакра пулнӑ хыҫҫӑн Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль хӗрӗпе Мария Гавриловнӑпа пӗрлешнӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑла кун ҫути кӑтартнӑ. Халӗ ачисем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Виктор Федорович ӗмӗр тӑршшӗпех ҫӗр ӗҫӗпе тӑрӑшнӑ. Фермер хуҫалӑхӗнче ырми-канми вӑй хунӑ. Халӗ те пӗр вырӑнта лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫченех тӑрмашать, кунӗн-ҫӗрӗн канма пӗлмесӗр ӗҫлет. Ӗҫлекен ҫын ватӑлмасть тесе вӗрентет пире атте. Аттене мӗнпур ырӑ кӑмӑлтан малашнехи кун-ҫулӗнче те аптӑраманлӑх сунатпӑр. Малашне те ӗҫе, пурнӑҫа юраттӑр. Ҫак туйӑм ӑна ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хӑват хушса пытӑр. Аттене эпир ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Телей те савӑнӑҫ ан иксӗлччӗр пирӗн юратнӑ тӑван ҫыннӑн. Паллӑ ҫавра ҫула ҫитиччен тунӑ пархатарлӑ ӗҫсем пурнӑҫ ҫулне тата та ҫутатса, илемлетсе пыччӑр. Атте, тавах сана пуриншӗн те. Эпир яланах санӑмра парӑмра пулӑпӑр. Сана хамӑрӑн юратупа ӑшӑтса пурӑнӑпӑр. Атте пурри вӑл чӑнласах та телей, атте пурри вӑл ӑраскал. Хамӑрӑн юратнӑ ҫынсене пирӗн яланах упраса пурӑнасчӗ. Мӑнуксемпе пурнӑҫ тӑршшӗпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сана. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсӗ чылай атте. Чун чӗререн хисеплесе илемлӗ юрӑ салам йышӑнма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, икӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗ, пилӗк мӑнукӗ, кумӑшсем, Питӗрте шӑллӗ, Мускаври йӑмӑкӗ, Эстони ҫӗршывӗнчи шӑллӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Лариса Пасхина хӗрӗ юрлакан Патвар юман юрра парнелеме ыйтатпӑр. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, мухтав палачиса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Хисеплӗ редакци, эпир Муркаш районӗнчи Катӑку ялӗнче пурӑнакан Галина Ивановна Александровӑна сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Галина Ивановна 1963 ҫулхи Кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Автанкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Тивӗшри вӑтам шкула вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Мичурин ячӗпе хисепленекен хуҫалӑхра ӗне ферминче вӑй хума пуҫланӑ. Чи малтанхи кунсенчех шанса панӑ ӗҫе тирпейлӗ тӑрӑшса пурнӑҫланӑ. Ҫакна нумай хисеп хучӗсем, тав ҫырӑвӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. 1984 ҫулта Кадыго ялӗнчи Геннадий Григорьевич Александровпа ҫемье ҫавӑрса пӗр хӗрпе пӗр ывӑла кун ҫути кӑтартса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Ачисем пилӗк мӑнукпа савӑнтараҫҫӗ. Эпир юратнӑ хӑйматлӑ хӗре, инкене 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӑйматлӑх амӑшӗ Луиза Ивановна ҫемйипе, Александровсем ҫемйисемпе тӑванӗсем. Тӑванӑм яланах сан пултӑр, сӗтел ҫинче ҫӑкӑр тӑвар. Хӗвелӗ кантӑкран йӑл пӑхтӑр, хӗмлентӗр вучахра кӑвар. Ырри юнашарах ҫӳретӗр, нуши ан пытӑр ҫывӑха. Турри телей кӑна пиллетӗр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Тӑванӑм мӑшӑру юраттӑр, сана эс хӑв юратнӑ пек. Ача сасси куллен вӑраттӑр, шӑнкӑрав сассипеле. Тус-тантӑш тӑвансем ан манччӑр, килсех ҫӳреччӗр хӑнана. Телей кӗперӗсем ан ванччӑр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Сывлӑх пулсан ырӑлӑх пур, сывлӑх пулсан пурлӑх пур. Сывлӑх пулсан, ах, сывлӑх пулсан, сывлӑх пулсан пурнӑҫ пур. Сывлӑх пулсан пурнӑҫ пур. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Кӑрлачӑн пӗрремӗш кунӗнче Вӑрмар районӗнчи Пӗчӗк Енкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ, халӗ Ситмӗш ялӗнче пурӑнакан пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Анне, асанне, кукамай, йӑмӑк, тӑхлачӑ тӑванӑм Людмила Ивановна Максимова ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑклах ӗҫе кӳлӗннӗ. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерес ӗҫе суйласа илнӗ те мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн тӗрлӗ хисеп хучӗсемпе наградӑсене, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫитмӗш ял каччипе Григорий Максимовичпа тӗл пулса качча тухса виҫӗ ача ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ виҫӗ ҫул каялла йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ те сарӑмсӑр ҫӗре кӗчӗ. Темӗн чухлӗ хурлӑх курсан та пирӗн анне, асанне кукамай пуҫне усмарӗ. Турӑ пулӑшӑвӗпе ҫав-ҫавах мала талпӑнса, ялта капмар кил-ҫурт ҫавӑрса, выльӑх-чӗрлӗх усраса, пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерсе пурӑнать. Ӑна ҫӗр ҫинчи мӗнпур ыррине кӑна сунатпӑр. Эпир, ачисем, мӑнукӗсем, ӑна питӗ хытӑ юрататпӑр, хисеплетпӗр, унпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Аннепе пӗр кунта ҫуралнӑ Елизавета мӑнукне те, кӑрлачӑн вунсаккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакан Степӑна та, кӑрлачӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче уяв кӗтсе илекен Марийӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Пӗтӗм чӗререн юратса саламлаканӗсем ывӑлӗ, кинӗ, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, ултӑ мӑнукӗ, мӑнукӗн мӑшӑрӗ, аппӑшӗ ҫемйипе, хӑти тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Элӗк районӗнчи Тавӑт ялӗнче 1937 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче ҫуралнӑ, халӗ Шураҫ ялӗнче пурӑнакан Юлия Петровна Алексеевана сакӑрнуллӑ ҫултарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Ҫӑмӑл пулман унӑн пурнӑҫӗ. Мӑшӑрӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Пире виҫ ачине ура ҫине тӑратас тесе пӗтӗм чунне панӑ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех Тавӑт колхозӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Юратнӑ апи, мама, кукамай. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пире виҫ ачуна пурнӑҫ парнеленӗшӗн, ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем, кӗрӳшӗ, кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Патӑрьел районӗнчи Тури Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялта пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра аттене, асаттене Николай Васильевич Кудрявцева чаплӑ юбилейпа 60 ҫул тултарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте пысӑк ҫемьере кун ҫути курнӑ. Амӑшӗ Лидия Никифоровна, ашшӗ Василий Степанович, шӑллӗсем Сергей, Андрей, йӑмӑкӗсем Светлана тата Ирина. Атте чи асли. Ашшӗпе амӑшӗ пур ачине те ырӑ кӑмӑллӑ, ҫирӗп ӗҫчен пулма вӗрентнӗ. Ҫынна яланах пулӑшма хатӗр вӗсем. Николай Васильевич Турханти вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн икӗ ҫул Красноярск хулинче ракета ҫарӗсенче хӗсметре тӑнӑ. Унтан таврӑнсан ашшӗ ӗҫлекен йывӑҫ комбинатне ӗҫе вырнаҫнӑ. Пирӗн асатте ӑсталлӑ. Хӑйӗн ывӑлне те ҫак ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Галина Витальевнӑпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Аттепе анне 35 ҫул пӗр-пӗрне юратса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ывӑлпа хӗре кун ҫути кӑтартса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Сергей ывӑлӗ хӑйӗн ҫемйипе Шупашкар хулинче тӗпленнӗ. Светлана мӑшӑрӗпе икӗ ача ӳстереҫҫӗ. Даринӑпа Данила аслашшӗпе асламӑшӗ чунтан юратаҫҫӗ. Кашни кун вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Алина хӗрӗ те Шупашкарта пурӑнать. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче Сеспель ансамбльте ӗҫлет. Ҫынсене илемлӗ сассипе тата юррисемпе савӑнтарать. Пирӗн атте тума пӗлмен ӗҫ ҫук. Алли ылтӑн унӑн. Вӑл ӑста столяр. Хамӑр районта пурӑнакансене мӗн чухлӗ сӗтел-пукан, алӑк, чӳрече рами туса паман-ши вӑл? Килте те вӑл ӑсталанӑ япаласем кашни кун савӑнтараҫҫӗ. Тата те вӗлле хурчӗсем тытать. Ҫак ӗҫе юратма вӗрентекенӗ унӑн кукамӑшӗ Анна Ивановна пулнӑ. Халӗ вара атте хӑйӗн амӑшӗпе Лидия Никифоровнӑпа ҫак йӑлана тытса пырать. Хӑнана килекенсене сиплӗ пылпа чей ӗҫтермесӗр кӑларса ямаҫҫӗ вӗсем. Эпир аттене юрататпӑр, хисеплетпӗр, унпа мухтанатпӑр. Сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Савӑнса пурӑн. Кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте, малашне те пархатарлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса ыр курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеҫҫӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырри сан ҫумра пултӑр. Пирӗн ҫакӑн пек ырӑ кӑмӑл та юратнӑ ҫын пулнӑран эпир телейлӗ. Ҫакӑ чаплӑ юбилей кӳтӗрех сана телей. Ӗмӗр-ӗмӗр ырӑ кур, чунпала ан ватӑл, пул маттур. Саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗ, мӑнукӗсем, икӗ шӑллӗ, икӗ йӑмӑкӗ хӑйсен ҫемйисемпе, хӑти-тӑхлачи, тӑванӗсем. Николай Васильевича саламласа Алина хӗрӗ юрлакан «Саламлатӑп» юрра парнеленме ыйтатпӑр. Вӑхӑт ирӗлет юр пек, кунӗсем хур-кайӑк пек. Пит васкаҫҫӗ. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе, хурлӑх савнӑҫ черетпе улшӑнаҫҫӗ. Ӑшӑ сӑмах вырӑнне парнелеп чун юррине. Саламлатӑп, савнӑ ҫыннӑм, саламлатӑп, хаклӑскерӗм, пирӗшти упратӑп ӗмӗрех сана. Саламлатӑп, савнӑ ҫыннӑм, саламлатӑп, хаклӑскерӗм, эс пурри ялан телей кӳрет мана. Эс пурри ҫумра. Сар хӗвеллӗ кунсемпе, йӑлтӑр-ҫӑлтӑр каҫсемпе савӑн эсӗ. Ӗмӗтсем палӑртнисем пурнӑҫланӗҫ тӗллевсем. Ӗненсессӗн ытамна мана илсем, чӗре таппине илсем. Саламла. Илемлӗ, ҫепӗҫ, ӗҫчен, пултаруллӑ, чунтан юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Чӑваш Киштекелӗнче пурӑнакан Валентина Алексеевна Васильевӑна сакӑрӑн пӗр ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл 1941 ҫулхи Раштавӑн 29-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Пирӗн аннен ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман, мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ҫӑмӑл пулман вӑрҫӑ ачисен кун-ҫулӗ. Аслисемпе тан колхозра ӗҫленӗ. Ытлӑ-ҫитлӗ, тулӑх пурнӑҫ курман вӗсем. Ашшӗ вӑрҫӑ хирӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ. Валентина ачаран фермӑра доярка пулса тӑрӑшнӑ. Каярах пекарньӑра вӑй хунӑ. Колхоз ӗҫченӗсем валли апат хатӗрленӗ. Вунӑ ҫул ача садӗнче поварта тӑрӑшнӑ. Валентина Алексеевна ялти хисеплӗ те ятлӑ ҫын, юратнӑ ҫыннӑм. Эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Тавах сана пуриншӗн те. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Ҫамрӑклах мӑшӑрӗсӗр тӑрса юлнӑскер тӑватӑ ачине пӗчченех ура ҫине тӑратма вӑй ҫитерчӗ. Халӗ Валентина Алексеевнан ҫичӗ мӑнукпа сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Хаклӑ ҫыннӑмӑра тав тӑватпӑр, хаклатпӑр, унпа мӑнаҫланатпӑр. Ан ватӑлтӑр чуну нихҫан та. Сунатпӑр сывлӑх та телей. Юбилейпа саламласа ҫывӑх ҫыннисем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Пурнӑҫ тӗрекӗ ҫемьере, ҫемьешшӗ аннемӗрте. Ҫӑлтӑр пек ҫутӑ, сывлӑм пек таса, хӗвел пек хӗрӳ. Пурнӑҫра чи кирлӗ ҫыннӑмӑра, аннемӗре, йӑмӑкӑма, асаннемӗре, кукамая, тӑхлачӑна, инкене. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче пурӑнакан Галина Николаевна Егоровӑна сумлӑ юбилей ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Пӗр самант та пушӑ ларман, ӗҫе чунтан юратакан, пурне те пулӑшма васкакан ҫын вӑл пирӗн. Унӑн тараватлӑхӗнчен тӗлӗнетпӗр, ҫынлӑхӗпе хӑпартланатпӑр. Малашне те ҫынна пулӑшни, ырӑ туни хӑйӗн патне ҫаврӑнса ҫиттертетпӗр. 1980 ҫулта Вениамин Петровичпа ҫемье ҫавӑрса Дмитрий ывӑлӗпе Светлана хӗрне пурнӑҫ парнеленӗ. Тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен хурапа шыра уйӑрма, пурнӑҫа хаклама вӗрентсе ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паян Галина Николаевна ултӑ мӑнукӗпе киленет, шел пулин те, мӑшӑрӗ ҫут тӗнчерен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Пире ачисене, мӑнукӗсене анне май пур таран пулӑшма тӑрӑшать. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ҫуралнӑ кунупа саламласа тав тума чи илемлӗ чечексем те, чи ырӑ сӑмахсем те ҫителӗксӗр пулӗҫ. Ӑс парса, ӗҫе хӑнӑхтарса, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн сан умра пуҫӑма таятпӑр. Ӑшӑ чунлӑ, хаклӑ аннеҫӗм, малашне те тӑван килӗшне упраса малалла Турӑ упратӑр сана. Эпир хамӑр мӗн пултарнине саншӑн йӑлтах тӑвӑпӑр. Чунупа ҫамрӑк та хаваслӑ пул, нихӑҫан та ан чирле. Юрататпӑр сана. Илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлна тупма васкатпӑр. Чунтан саламласа хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, аппӑшӗ, ултӑ мӑнукӗ, тӑхлач хӑти, тӑванӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, Тимер ялӗнче пурӑнакан София Александровна Матросовӑна юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Аслӑ вӑрманта кашласа ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей те вӑй-хал, виҫесӗр савӑнӑҫ та ӑнӑҫу сунатпӑр. Санӑн пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн шутланине, палӑртнине яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Тавах сана юратнӑ аннеҫӗм, ырӑ та уҫӑ кӑмӑлушӑн. Яланах хальхи пек ырӑ та тарават, ӗҫчен те пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ пул. Санри ырӑ кӑмӑллӑхпа чун илемӗ, ӑшпиллӗхпе тараватлӑх, ҫын хушшинчи тивӗҫне хисеп нихӑҫан та ан пӗттӗр. Эпир сана чунтан юратни, хисеплени телей те савӑнӑҫ кӳтӗр, юрататпӑр сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эс пурри пирӗн пуянлӑх, эс пурри кил-ҫурт тӗрекӗ. Эс пурри чӗре ӑшши. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑхлачисем, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене. Вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна, йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра аннене хӗрӗме кукамая Надежда Владимировна Айдовӑна юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Надежда Владимировна 1968 ҫулхи Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Нурлат районӗнчи Пухтел ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ачаран вӑл ыттисенчен ҫирӗплӗхпе, ӗҫченлӗхпе уйрӑлса тӑнӑ. Яланах малтсен ретӗнче пулнӑ. Хусанти ял хуҫалӑх институтне пӗтерсен Виталий Ильич Айдовпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем Аксу районӗнчи Кивӗ Ӳсел ялӗнче тӗпленнӗ. Айдовсем виҫӗ чипер хӗре Юлийӑна, Алинӑна тата Настьӑна кун ҫути кӑтартса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Хӗрӗсем май пур таран амӑшӗ ҫумӗнче пулма тӑрӑшаҫҫӗ, чун ӑшшине нихӑҫан та шеллемеҫҫӗ. Кирилпа Миша мӑнукӗсем те савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑта кукашшӗпе кукамӑшӗ патӗнче ирттерме юратаҫҫӗ. Надежда Владимировна 12 ҫул ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшать. Тӑван ял пуласлӑхӗшӗн ырми-канми вӑй хурать, чунне парса ӗҫлет. Хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, кукамай. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вӑй-халу яланхи пекех иксӗлми тапса тӑтӑр, пуҫӗ ҫийӗн сар хӗвел пӑхтӑр, ӗмӗтӳсем ҫитсе пыҫҫӑр. Санӑн сӑн-питӗнтен йӑл-кула ан ҫухалтӑр, кашни ҫӗнӗ кун яланхиллех савӑнӑҫлӑн пуҫлантӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Кун-ҫулу телейлӗ вӑрӑм пултӑр, ӗмӗр ҫулӗпе ут юрласа, пуҫӗ ҫийӗн сар хӗвел йӑл култӑр. Санӑн кӑмӑлу пек шӑранса, илемлӗ юра йышӑнсан пиртен. Чӗререн салмаса мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, ашшӗпе амӑшӗ пур тӑванӗ. Шӑпчӑк кайӑк юрланӑ чух ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫурначчӗ. Савнӑ туспа паллашнӑ чух ҫутӑ уйӑх тулначчӗ. Савнӑ туспа паллашнӑ чух ҫутӑ уйӑх тулначчӗ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Ҫиме каҫӗ тӑм ӳкнипе ҫӗмӗрт ҫеҫки тӑкӑнчӗ. Ҫичӗ ютран тем илтнипе савнӑ тусӑм уйрӑлчӗ. Ҫичӗ ютран тем илтнипе савнӑ тусӑм уйрӑлчӗ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Пӗчӗк кайӑк ҫимек хыҫҫӑн юрлама та чарӑнчӗ. Савни манран уйрӑлсассӑн ҫичӗ ют пуль савӑнчӗ. Савни манран уйрӑлсассӑн ҫичӗ ют пуль савӑнчӗ. Эх, савниҫӗм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертне ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савниҫӗм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертне ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертне ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертне ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Юрату тивертне ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх! Ҫӗр ҫинче чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, тени кукаҫине. Андриан Владимирович Николаева 60 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл 1963 ҫулхи кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Ҫӗпрел ялӗнчи пилӗк ачаллӑ ҫемьере ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере кӗҫӗнни пулнӑ. Шел те, ашшӗпе икӗ пиччӗшӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Икӗ аппӑшӗ ҫумра пурри пысӑк телей. Вунӑ класс пӗтерсен Андриан техникума вӗренме кӗрет. Электрик-техник специальноҫне алла илет. Ҫав вӑхӑтра спортпа туслашать. Спорт маҫтӑрӗн кандидачӗн нормативӗсене тултарать. Унӑн медалӗсемпе хисеп хучӗсем халӗ те упранаҫҫӗ. Алла диплом илсен тӑван яла таврӑнса ҫемье чӑмӑртать. Ҫурт-йӗр ҫавӑрса ӗҫлеме пуҫлать. 2012 ҫултан пуҫласа паянхи кунччен Акчарлак бассейнра тӗп инженерта тӑрӑшать. Ачаран йывӑр ӗҫрен хӑраманскер халӗ те пысӑк хуҫалӑх тытса пырать. Кӳршӗсемпе ял ҫыннисем унран час-часах пулӑшу ыйтаҫҫӗ, ӑна хисеплеҫҫӗ, унӑн сӗнӳ-канашӗсене ӑша хываҫҫӗ. Аннепе пӗрле виҫӗ ача ҫуратса ӳстерчӗҫ, тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Олеся аслӑ хӗрӗ мӑшӑрлӑ. Вӗсем ҫемйипе Милана, Арсений ачисемпе Тюмень хулинче пурӑнаҫҫӗ. Коля ывӑлӗ Сургут хулинче ӗҫлет. Наташа кӗҫӗн хӗрӗ мӑшӑрӗпе тата Дарина хӗрӗпе ялта тӗпленнӗ. Тӑван килӗшши яланах пире пӗрле пуҫтарма йыхравлать. Хӑнасем те час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Кил час-часах хаваслӑ ача-пӑча сассипе тулать. Пирӗн атте ырӑ кӑмӑллӑ, тарават ҫын. Эпир ӑна чӗререн юрататпӑр, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Яланах пирӗн ҫумра пулсам, ку пирӗншӗн чи пӗлтерӗшли. Санри ӑшӑлӑх, юрату, вӑй, ырӑ кӑмӑл нихӑҫан та ан пӗттӗр. Ҫуралнӑ кунупа саламлатпӑр, пире юратнӑшӑн, хакланӑшӑн, пулӑшса пынӑшӑн тав тӑватпӑр. Эсӗ чӑн-чӑн арҫын мӗнле пулмаллине куллен пӗлтерсе тӑратӑн. Малашне те санӑн пурнӑҫу ырӑ пулӑмсемпе тулса тӑкӑнтӑр. Кашни самантпа савӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Ҫемье ӑшшине туйса тӑр. Пурнӑҫу тулӑх пултӑр. Пиртен чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннусенчен юр салам йышӑнсам. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, Олесипе Наташа хӗрӗсем, Коля ывӑлӗ, Милана, Дарина, Арсений мӑнукӗсем, Марат тата Андрей кӗрӗвӗсем, Зульфия тата Нина тӑхлачисем. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне. Юратнӑ та хаклӑ аннене кукамая асаннене Галина Николаевна Пашкеевӑна 71 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Куславкка районӗнчи Муркар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ вара Тӗрлемес ялӗнче пурӑнать. Ӗмӗр тӑршшӗпех чукун ҫул ҫинче техник пулса вӑй хунӑ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе Анатолий Витальевич Сидоровпа ывӑлпа хӗр ҫитӗнтерсе ӳстернӗ. Ачисем аслӑ пӗлӳ илнӗ. Халӗ пурте ҫемьеллӗ. Аслӑ мӑнукӗсем те аслӑ пӗлӳллӗ. Кӗҫӗннисем шкулта вӗренеҫҫӗ, ача садне ҫӳреҫҫӗ. Анне тивӗҫлӗ канура пулсан та ахаль лармасть. Вӑй ҫитнӗ таран ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Аннеҫӗм, сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр. Ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса. Телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр. Ҫапла калатпӑр ыр сунса. Кунсем иртеҫҫӗ сисӗнми. Кирлех-ши уншӑн кулянма? Телейӗ пултӑр иксӗлми, ҫӗр ҫул сунатпӑр пурӑнма. Пул ялан хавас та ырӑ, ан пӗлсем чир-чӗр мӗнне. Чунупа вӑл ӗмӗр ҫамрӑк, телейпе пӗрле ҫӳре. Яланах хальхи пек ҫутӑ та уҫӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пул. Эсӗ пирӗн пурнӑҫри чи юратнӑ ҫын. Эпир санпа мухтанатпӑр, юрататпӑр, хисеплетпӗр, пилленине асра упратпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунса юбилейпа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Юрлаканӗ юратнӑ мӑнукӗ Евгений Ленский, саламлаканӗсем ачисем Зинӑпа Геннадий, кӗрӗшӗ Святослав, мӑнукӗсем Александр, Анастасия, Евгений, пӗчӗк мӑнукӗсем Алена, Маша, Лера, Карим тата кинӗ. Ҫуралнӑ кунпаланне чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ырсамахпа савӑнтаран эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Любимую тетю, сестру, крестную, бабушку поздравляем с юбилеем. Людмила Александровна Синдюкова родилась 5 января 1963 года в деревне Чувашской Дрожжаной Республики Татарстан. Была вторым ребенком в семье. После окончания школы поступила в Сурское училище номер 15 на мастера сыродела. Два года работала в Ижевске на молочном заводе. После окончила Ульяновский механический техникум на технолога. С 1986 года работала на молочном заводе «Милан» мастером. С 2017 года по сегодняшний день работает и живет в Москве. Трудится в клинике имени Бурназяна. Она очень добрая, приветливая, отзывчивая, старается всем помочь. В ее доме всегда много народу и всегда накрыт большой и вкусный стол. Она всегда рада гостям. Нашу светлую, любимую, самую добрую, самую красивую, отзывчивую тетю, сестру и бабушку сердечно поздравляем. Желаем ей прожить еще сто лет, не зная бед. Дорогая тетя Люда, твое большое теплое сердце греет теплотой и любовью нас всех. Несмотря на все тяготы жизни, ты смогла остаться самым светлым и добрым человеком. Такую тетю, как ты, не найти. Низкий тебе поклон. Наша родная, как многим мы обязаны тебе. Благодарим тебя от всей души. Пусть твое драгоценное сердце никогда не знает тревоги и расцветает от любви, тепла, заботы и внимания любящих тебя людей. Пусть все обязательно складывается в красивую, органичную картину счастья. Поздравляют сестра Татьяна с мужем Андреяном, крестный сын Коля, племянница Олеся с мужем Маратом и Наташа с Андреем, внуки Милана, Дарина, Арсений. Ҫумӑр ҫӑвать-и иртен каҫчен, Хӗвел савать-и ачаш хӗлхем, Мӗнпур ырри сан валли кӑна. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура. Ҫӗр ҫинче ырӑ та тарават ҫыннӑмӑра юратнӑ аннене, хӗрӗме, аппана тӑхлача. Муркаш районӗнчи Катӑку ялӗнче пурӑнакан Елена Александровна Александровӑна 50 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл чылай ҫул ӗнтӗ Шетмӗпуҫ ял поселенинче тимлет. Вырӑнти халӑх ыйтӑвӗсене татса парассипе пысӑк тӳпе хывать. Елена Александровна пур енӗпе те тӑрӑшуллӑ, ӗҫе яланах тӗплӗн пурнӑҫлама хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна ӗҫтешӗсем те, ял ҫыннисем те хисеплеҫҫӗ. Чунӗпе те ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Кирек хӑш самантра та ӑна шанма пулать. Вӑл яланах пулӑшу алли тӑсма хатӗр. Мӑшӑрӗпе Владимир Григорьевичпа хӗрпе ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ачисем хӑйсем пекех маттур та ӗҫчен, пуҫаруллӑ. Шел те, юратнӑ ҫыннин Максимпа Майӑн телейне, вӗсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнине курма май килмерӗ. Темиҫе ҫул каялла мӑшӑрӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Йывӑр самантра Елена Александровна юнашар ачисем, ҫывӑх ҫынсем юратнӑ ӗҫ пулни пулӑшрӗ. Ҫуралнӑ кунпа юратнӑ ҫыннӑмӑр. Сана эпир ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул, пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе малашне те паянхилле хастар та мал ӗмӗтлӗн утма иксӗлми телей. Ӑнӑҫу, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сӑнатпӑр. Яваплӑ ӗҫ-хӗлре нумай ҫул пуҫтарнӑ ӗҫ опычӗ йышра килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса та пулӑшса ӗҫлеме хавхалантарса пытӑр. Чун ҫирӗплӗхӗ кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерсе пыма вӑй патӑр. Сан чӳречӳне кашни кун ҫутӑ хӗвел ҫутаттӑр. Ун пайӑркисем телей те савӑнӑҫ, ӑнӑҫу илсе килччӗр. Кашни ҫӗнӗ кун шанчӑклӑх кӳтӗр. Сӑн-питӳ савӑнӑҫ самантсенчен ҫуталса кӑна тӑтӑр. Эпир сана юрататпӑр. Пирӗн ҫумра ҫакӑн пек ҫын пулнишӗн савӑнатпӑр. Тавах сана пуриншӗн те. Кӑмӑлу сан ытарма ҫук ырӑ. Аллусем ӗҫчен сан ҫав тери. Ҫирӗп сывлӑх патӑр сана Турӑ. Пирӗншӗн пит хаклӑ эс пурри. Ывӑлӗпе хӗрӗ, кӗрӳшӗ, кинӗ, ашшӗпе амӑшӗ, йӑмӑкӗсем ҫемйисемпе, тӑхлачисем, йышлӑ тӑванӗсем. Салам пултӑр пурне те! Кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, Савнӑ анне, асанне пӗртӑван Наталья Николаевна Положина 1973 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Треньел ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем саккӑрӑн пӗртӑван ӳснӗ. Наталья чикӗ ҫынни. Ҫамрӑк чухне кирпӗч заводӗнче тӑрӑшнӑ. 18 ҫул Исток агрофермӑра вӑй хунӑ. Халӗ вара лавккара ӗҫлет. 1996 ҫулта Иван Геннадьевич Положинпа пӗрлешнӗ. Икӗ ывӑл ҫуратнӑ. Шел пулин те мӑшӑрӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Наталья Николаевна пӗчченех ачисене ура ҫине тӑратрӗ, ҫурт лартма вӑй ҫитерчӗ. Аннеҫӗм, санӑн пурнӑҫу йывӑр пулсан та эсӗ пиртен тивӗҫлӗ ҫынсем ҫитӗнтертӗн. Пире чи лайӑххине пама тӑрӑшрӑн. Уншӑн эпир сана тав тӑватпӑр, теҫҫӗ ывӑлӗсем. Кӗҫӗн ывӑлӗ авланса пӗр мӑнук парнеленӗ. Пушӑ вӑхӑтра нихӑҫан та хайлармасть. Пахча, выльӑх, килӗшӳпе ӗҫлет, мӑнукӗпе вӑхӑт ирттерме юратать. Тӑванӗсемпе юлташӗсем ӑна ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн питӗ хисеплеҫҫӗ. Ҫак кун хаклӑ ҫыннӑмӑра телей, сывлӑх тата вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсем, кинӗ, мӑнукӗ тата пӗртӑванӗсем ҫемьесемпе. Шур чечексем тытса алла Васкатӑп эп тӑван яла Анне мана курма хавас Кӗтсе те ывӑнчӗ пулас Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс Мӗн каласа чунна сиплес Саманта эп манман сана Каҫар эс шухӑ ывӑлна Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс Мӗн каласа чунна сиплес Эс пурӑн сывӑ яланах Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӗре вӑл тимӗр мар паллах, мӗн чухлӗ пӗр сӑлтавсӑрах. Сана эп кӳрентернӗ пуль, ахаль тухмасть вӗри куҫҫуль. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, мӗн каласа чунна сиплес, саманта эп манман сана, каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, мӗн каласа чунна сиплес, эс пурӑн сывӑ яланах, ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Шел вӑхӑт васкаса иртет, Ак пирӗн уйрӑлма тивет. Мана парса хуплу шӑртан, Инҫе ҫула эс ӑсатан. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Пурне те ҫӗнӗ ҫулпа 2023 ҫулпа саламлатпӑр. Чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсене ҫывӑх ҫынсем патне сирӗн кӑларӑм урлӑ ҫитерме май туса панӑшӑн тав тӑватпӑр. Вӑрнар районӗнчи Калинино салинче пурӑнакан тӑвансене, Ананьевсен, Трофимовсен, Сятмушкинсен ҫемйисене, Вӑрнарти Ивановсемпе Сергеевсене, Кӳлӗхӗрри салинчи Ефремовсене Ҫӗнӗ ҫулпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех Кӑрлачӑн саккӑрмӗшӗнче Светлана Матвеевна Трофимован ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та ҫывхарса килекен уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Тавах сире ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем, ӑшӑ та ырӑ кӑмӑлӑршӑн. Пурнӑҫӑр ӑнса пытӑр сирӗн, телей кайӑкӗ ҫумрах пултӑр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнса киленсе пурӑнма, мӗн пур йывӑрлӑха хыҫа хӑварса мала шанчӑклӑн утма, ачасен, мӑнуксен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр пиртен Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи Ивановсенчен. Шура юр урамра, юмахри пек тӗнче. Тав тӑватӑп турра, ҫак илем умӗнче. Ҫитрӗ пысӑк уяв, ҫӗнӗ ҫул пуҫланать. Хурӑлах юлтӑр кая, ҫута кун ҫывхарать. Ҫитрӗ пысӑк уяв, ҫӗнӗ ҫул пуҫланать. Хурӑлах юлтӑр кая, ҫута кун ҫывхарать. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурӑлан таша тух, тус-тӑван пӗрле чух. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурӑлан таша тух, тус-тӑван пӗрле чух. Ҫӑлтӑрсем вӑй выляҫ, куҫ хӗссе пӗр-пӗрне. Уйӑх та саламлать, ырӑ сунса тӳперен. Кӗреке туп-тулли, юлташсем, тӑвансем. Ҫунтарать чӗре вутти, яла каҫса хӗмленсем. Кӗреке туп-тулли, юлташсем, тӑвансем. Ҫунтарать чӗре вутти, яла каҫса хӗмленсем. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурӑлана таша тух, тус-тӑвана пӗрле чух. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурӑлана таша тух, тус-тӑвана пӗрле чух. Шанчӑк пултӑр чунра, телей пултӑр ҫумра. Манас марччӗ нихҫан пӗр-пӗрне ыр сунма. Ташлӑр, юрлӑр паян, вӑхӑт ҫук шӑпланма. Сас каять ян-та-ян, тусам тух ташлама. Ташлар, юрлар паян, вӑхӑт ҫук шӑпларма. Сас каять ян-та-ян, тусам тух ташлама. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хуралана ташла тух, тус-тӑвана пӗрле чух. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хуралана таша тух, тус-тӑвана пӗрле чух. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хуралана таша тух, тус-тӑвана пӗрле чух. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хуралана таша тух, тус-тӑвана пӗрле чух. Ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑрсене, ҫывӑхран та ҫывӑх, виҫесӗр хаклӑ та юратнӑ аттепе аннене, Николай Васильевичпа Альбина Александровна Тихоновсене ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Николай Васильевич Тихонов 1946 ҫулта Ҫӗрпӳ районӗнчи Кивӗ Тутайкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ашшӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайсан амӑшӗшӗн тӳрех пулса юлнӑ. Ҫемье пӗлтерӗшне ӑнланса ӳснӗ. Анне, асанне Альбина Александровна Тихонова Матвеева 1953 ҫулта Ҫӗрпӳ районӗнчи Чӑрӑш Туҫа ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ачаран пысӑк ҫемье пирки ӗмӗтленнӗ. Вӑл шутлани пурнӑҫланнӑ. Илемлӗ кун вӑл хӑйӗн тур ҫырнине тӗл пулнӑ. Ҫамрӑксем 1973 ҫулхи кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнче мӑшӑрланнӑ. Туслӑ ҫемьере виҫ ача Надежда, Владислав, Ирина кун ҫути курнӑ. Ачисене пурне те аслӑ пӗлӳ пама пултарнӑ Николай Васильевичпа Альбина Александровна. Ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗпе тӗпренчӗкӗсем те ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Надеждӑпа Андрей пӗрлешнӗренпе 27 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Тихоновсен ҫичӗ мӑнук ӳсет, вӗсем шкулта тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Олимпиадӑсенче пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Хаклӑ аттепе анне, эпир сире ылтӑн туйпа ӑшшӑн саламлатпӑр. 50 ҫул эсир пӗр-пӗрне ӑнланса пулӑшса пурӑнатӑр. Аттеҫӗм, аннеҫӗм, пирӗншӗн тӗрев пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Эсир пире пурнӑҫа туллин хаклама, кашни самантпа савӑнма вӗрентрӗр. Эсир пире пурнӑҫ парнелерӗр. Эпир сире юрататпӑр. Тепӗр чух хамӑр туйӑм пирки калама вӑтанатпӑр пулӗ. Паян вара пурте илтмелле, сире хакланине систеретпӗр. Пуҫӑма тайса тав тӑватпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫупа ҫемье ӑшши сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтарӑр. Эсир телейлӗ пулсан, эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулни пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх. Ӑшӑ чун, ырӑ кӑмӑл сирте, ҫӑлкуҫ шывӗ пекех иксӗлмест. Тӗнчере эсир пурришӗн тӑрра, тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Сирӗншӗн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр, сирӗншӗн ҫӗклентӗр ӑшпиллӗ хӗвел, савӑк саркайӑк ҫӗн юрӑ юрлатӑр. Сунатпӑр сывлӑх та пысӑк телей, салампа ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем лечӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сумлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ, пире ҫут тӗнче парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр. Юратнӑ та ытарайми анне тӑванӑмӑр. Елчӗк районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Валентина Васильевна Соловьева кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче хӑйӗн юбилей кунне 75 ҫултарнине кӗтсе илет. Эпир тӗпренчӗкӗсем ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл шкултан вӗренсе тухсан Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче ӑс пухнӑ. Пурнӑҫ пуриншӗн те хаклӑрах. Вӑл сан пултӑр ырӑ вӑрӑмрах. Савнӑҫне курсамччӗ ытларах. Кун-ҫулу телейлӗ пултӑрах. Сар хӗвелӗ пӑхтӑр юратса, ҫутӑпа шевле куллен сапса. Пурӑн эс пӗр ӗмӗр таранах, ыр сунатпӑр сана юратсах. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ, эсӗ пирӗн хӗвелӗм, эсӗ пирӗн сывлӑш, эсӗ пирӗн хаваслӑ кулӑ. Эсӗ пирӗн чунсенчи ҫуркунне. Телейлӗ, сывлӑхлӑ пул, кашни кун савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Хӗвел шевли евӗр ҫиҫтӗр сан сӑну. Куҫу телей куҫҫулӗпе кӑна шывлантӑр. Тус-тӑвансемпе, ҫемьепе савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, ҫак пурнӑҫра чи ыррине сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫу савӑнӑҫпа яланах тулли пултӑр. Мӗнпур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа утмалла пултӑр. Йышӑнсан илемлӗ юрӑ пиртен, ӑшшӑн саламласа пӗртӑванӗсем, ачисем, мӑнукӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Хотим поздравить наших любимых родителей Синичкиных Аркадия Ивановича и Зою Ильиничну с их праздником, Сафировой свадьбой. Дорогие наши родители, от всей души хотим поздравить вас с прекрасным праздником, годовщиной вашей свадьбы. Как же быстро летит время. Не верится, что уже прошло 45 лет. Кажется, что совсем недавно вы учили нас первым шагам, первым словам. Помним, как первый раз привели нас в школу, крепко держась за руки. Помним первые успехи, первые неудачи. И вы всегда были рядом. Вы научили нас, что такое хорошо и что такое плохо. Прошло уже столько много лет, а вы по-прежнему всегда рядом. Все с той же любовью и поддержкой помогаете нам растить наших детей, ваших любимых внуков. В этот замечательный день хотим поблагодарить вас за любовь и поддержку. Желаем далее идти рука об руку, ценить и любить друг друга. Счастья, здоровья, добра и уюта в вашем доме. И помните, мы всегда рядом и очень вас любим. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫуран ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамла ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пин-пин юрӑ ян-ян юхтӑр пӗтӗм тӗнче тӑршшӗпе, паянхи кун асра юлтӑр телекуравҫӑсем тӑрӑшнипе. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫыннӑрсене савӑнтарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук сывпуллашмастпӑр, эфирта тепре тӗл пулччен. Эсир те хӑвӑр юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савмастер пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.